მკითხულობს ავტორი რინოს კვარაცხელია. დო ბორჯი, მუჟამ სამარგალო ცაშა მიშ ფურინით, ბრელ მუთუნი თიჟამიშე ფორი რე ბურინთით. დიოდღარო ვასკრატე, გური სინთე ენტებული, იმენდი რე თე ქიანა, ღორონს ვაფ მეტებული. ირკოც ოკო უჩქუდას, სი რექ ჯინჯი, დიდი ნერჩი, ბრელი უღორონთო რე დო თეს ვეჯერს ადგან ქენჩი. ხვალე სქანი დუდშო ვარდი, შორშა ონჭჷ სქანი ჯინჯი, საიმენდოთ გოდვალირი, დღას ვენოტრს ათე ხინჯი. მუზმა კოჩი ეშმაკემქ, თიშ მანწარათ მონჩალერს, კოლხეთ ნერჩო ვემიოჩქუნა, თაშ ფირქენს დო ორჩანერს. მართალიში მანგიორო ბრელეფ ტყურას არიგენს, სქან დიდ სინთე ქოკათაფ ლეგენდემს დო არიგემს. არძო ტყურაშ მორაგადე მარგალ კოჩიშ ზრსრ წონს, ბორჯით ფორილი ირფელ საქმეს კოლხურ ნინა ეშანწონს. კოლხურ ნინა ზღვას მოგენს, ზღვას ქვერსემს დო უქვინჯეს. ღორონთიში მოხვარათ ჩქინ ჯვეშენ გუმინჯეს. ღორონთიერი ნინა რე დო არდგანს გური ვაჩინენა. კინჩქი ვადუაფასით და ღორონთ ვამაპატიენა. უკო როცხი სიტყვა უღუ, ცაში მურისხე ბიცალო, წკინუნ ცა დო დიხაშქას, უჸორს მუში საჯვიმალო. შხვა ნინეფიშ გენაწონს მარგალური რე ნანდული ხვითო, მორქიული ყამაცალო ჭყირუნს დო მეურს ჭვირთო. თინა მუნერი ჯვერ ღვამირენი, თოლა მუარ ძირუნს კვერე, მინდორიას ჸუდე გედგ ჯაგეჩანს დო კოჩი გერე. ოლაგერე გინაულარი, ბეხვერიაქ გეგნიბახვალ, სოღო კოჩქ გეგნასარჩუ, სქვამ მცირაქ გეგნიწკანდალ, გეგნიჩირჩოლ ლაგვაქ დო ბეთქერიაქ გეგნიბათქალ. რუნგულიაქ გეგნარანგუ, სერგელიაქ გეგნისარგალ, მატურინე გეგნოტურინ, რენტეჯგუაქ გეგნირანდალ, ფაჟუა გეგნიფაჟუალე დო ბანდალია გეგნიბანდალ. ოფულარი მუშენი რე, ორაგადეფ თქუათ მანგათ, მარგალური ნინაში რინათ დიდ ქონება უღუ მარგათ. ქორთული კოლხური ჯინჯშე მოურს, ორქო ისკურგიცალო მოფუნს, ირკოჩ ჯგირო ქარჩქინასენ, დიდ ქონება უღუ ქორთუს. ანწი ვარა გოპკურცხათ შინაფილემქ თეზმალურით, დუდი ოკო მოპწონდან ქორთულ შონური მარგალურით. ართიანს ქალუდირთათ ჯიმალურო შურ დო გურით, იფრსხათ ნინა, იფრსხათ დიხა, ღორონთიერ წესი დო რჯულით დიხა, ტუე ზსხირით დო დიდალეფიშ ჩილამურით, ქიანაშ საქმეშ კეთებათ ჸოროფათ ჯვეშობურით. ღორონს თეს ვოხვეწექ, ბრელ კოჩ ქოი არზიანი, ქუოროფე მუშ ქიანა, ღორონთი დო მარდიანი. თეზმა უნტერ სიტყვაში მინჯეს, მუზმა ქომიღ ორაგადე, ტერშე დეფცვათ ქომოლურო რჯული, ნინა დო ოდაბადე.